100 паллисен йышӗ хутшӑннӑ. Иккӗ илекенсем те сахал мар. Аслӑ шкулсене вӗренме кӗрес шутлисемшӗн экзаменсем вӗҫленчӗҫ. Вӗсен кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева паллаштарчӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 6000 ытла яшпа хӗр патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытнӑ. Хальлӗхе 7 предметпа пӗтӗмлетӳсем паллӑ. Вӗсен хушшинче 46 ҫамрӑк чи пысӑк хаклава 100 балл тивӗҫнӗ. Вӗсем Тӑвай, Вӑрнар, Етӗрне, Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсенче, Улатӑр, Канаш тата Шупашкар хулисенче. Тӗп хулари 5-мӗш гимназире вӗренекен хими предмечӗпе тата вырӑс чӗлхипе ҫӗршер балл пухнӑ. 3-мӗш лицейри ҫамрӑк харӑсах икӗ предметпа математикӑпа тата физикӑпа чи пысӑк баллӑх патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне панӑ. Патӑрьелӗнчи 3 ачана тата Комсомольскинчи пӗр ҫамрӑка телефонпа усӑ курнӑшӑн экзаменран кӑларса янӑ. Йӗркене пӑсакансен экзаменсене ҫитес ҫул кӑна тытма май килӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тӗрлӗ сӑлтава пула вӑхӑтра парайманнисем утӑ уйӑхӗн 12-мӗш, 17-мӗшӗсенче пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. 9-мӗш классене илес пулсан 12389 ҫамрӑк патшалӑх экзаменне панӑ. Вӗсенчен 398-шӗ вырӑс чӗлхипе, 2340-шӗ вара математика предмечӗсемпе 2 паллӑ илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.